Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Ҳтәылахь иаашьҭу Венесуела ацҳаражәҳәаҩ иахьа Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада инапаҿы ииҭеит агәрагаратә грамота. Аҟәа имҩаԥысит ахәаахәҭра-ааглыхратә палатақәа рассоциациа аицеилатәара. Иахьа аҵыхәтәантәи имҩахь днаскьаргеит Аԥсны жәлар рышәҟәыҩҩы Шьалодиа Аџьынџьал. Боливариантәи Ареспублика Венесуела аҟнытә ҳҳәынҭқарраҿы цҳаражәҳәаҩыс иҟаҵоу Хуан Висенте Паредес Ториальба иахьа Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба инапаҿы ииҭеит агәрагаратә грамота. Шьҭарнахыс Ториальба Урыстәылеи Аԥсни дрыцҳаражәҳәаҩуп. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Урыстәыла анаҩс Аԥсны аҳәынҭқарратә хьыԥшымра азхазҵаз атәылақәа ируакуп Боливариантәи Ареспублика Венесуела. Ҩ-ҳәынҭқаррак рыбжьара аиҩызареи аусеицуреи рзы аиқәышаҳаҭра анапаҵаҩуп. Боливариантәи Ареспублика Венесуела аҟнытә Урыстәылеи Аԥсни рыцҳаражәҳәаҩ Аԥсны Ахада инапаҿы ииҭеит аусура иалагара зырҵабыргуа Венесуела анапхгаҩы Николас Мадуро инапы зҵаҩыз агәрагаратә грамота. Атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба ицәажәараҿы иазгәеиҭеит Аԥсни Венесуелеи русеицура амҽхак шарҭбаауа атәы. Ҳаҭыр зқәу ацҳаражәҳәаҩ, гәык-ԥсыкала бзиала шәаабеит ҳәа шәасҳәоит. Ҳара иаҳҭахуп шәара шәусура лҵшәа аман иҟаларц, аполитикатә диалог аԥхьаҟагьы адҵара, ахәаахәҭра, аекономикатәи, аинвестициатәи, агуманитартәи еимадарақәа рыҩаӡара ашьҭыхра иацхраауа иҟаларц. Агәра шәгар шәылшоит Аԥсны анапхгара, ҳара ҳминистррақәа, ҳусбарҭақәа рганахьала зыда ԥсыхәа ыҟам ацхыраара шшәыгымхо ала. Венесуелеи ҳареи ҳаизыҟазаашьақәа шьаҭас ирымоуп аамҭа иԥнашәахьоу, еицакра зқәым, игәрагоу аиашьаратә еимадарақәа. Арҭ аизыҟазаашьақәа ҳара ҳзы аҵак ду рымоуп. 2010-тәи ашықәса цәыббрамзазы Венесуела жәлар рыԥхьагыла акоманданте Уго Чавес дызхагылаз Венесуела анапхгара агәымшәара аарԥшны зхы иақәиҭу, ихьыԥшым Аԥсны аҳәынҭқарра азхаҵара иақәнагаз аӡбамҭа аднакылеит. Аԥсни Венесуелеи аиҩызаратә, аиашьаратә ҳәынҭқаррақәаны иҟоуп. Уи шьақәырӷәӷәахоит иахьа имҩаԥысуа аполитикатә диалог ала акрызҵазкуа жәларбжьаратәи амшхәаԥштәы азҵаарақәа рҟны еизааигәоу ҳазнеишьақәа рыла. Аԥсны Ахада Сергеи Багаԥшь официалтә визитла Венесуела иҟазаара аан ирыҵаҩын раԥхьатәи ҩганктәи адокументқәа. 2012 шықәса ԥхынҷкәын 10 рзы Аԥсны Жәлар Реизара ишьақәнарӷәӷәеит Аԥсны Аҳәынҭқарреи Боливариантәи Ареспублика Венесуелеи рыбжьара аусеицуразы. Ҳара ахә ҳаркны иаҳшьоит Венесуела Ахада Николас Мадуро Морос ҩганктәи аимадара арҿиараҟны хаҭала иалагаламҭа. Ҳара, ԥхьаҟатәи ҳԥеиԥш, мчы змоу аҳәынҭқарра ду, Урыстәылатәи Афедерациеи ҳареи ҳаидгылареи ҳастратегиатә усеицуреи ирыдаҳҳәалоит. Анаҩс Аԥсны Ахада идикылеит ацҳаражәҳәаҩи ицыз адипломатцәеи. Рауль Ҳаџьымба иҳәеит уажәы Аԥсни Венесуелеи рыбжьара аҵарадырреи акультуреи аспорти визада аиҭанеиааиреи рзы аиқәышаҳаҭра ҿыц анапаҵаҩра ишаздырхиоу, ари аус шынагӡахо иаарласны. Аԥсны иҟоу Боливариантәи Ареспублика Венесуела ацҳаражәҳәаҩ Хуан Висенте Паредес Торреальба иазгәеиҭеит гәахәарала ишидикылаз Николас Мадуро инапынҵа. Иҳәеит илшо ала ҩ-ҳәынҭқаррак реизааигәатәра аус ацхыраара аҭара дшалаго. Имӡеит Аԥсны аԥшӡара дшыхнахыз. Иҭабуп ҳәа ахиҳәааит Аԥсны Ахада иҟаиҵаз адкыларазы. Иахьа убасгьы имҩаԥысит Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр Виачеслав Чрыгбеи ацҳаражәҳәаҩ Торреальбеи реиԥылара. Аԥсны иҟоу Венесуелатәи ацҳаражәҳәаҩ Виачеслав Чрыгба инапаҿы ииҭеит агәрагаратә грамота ахҩылаа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Москва имҩаԥысит Урыстәыла аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр ихаҭыԥуаҩ Игор Зубови Аԥсны ашәарҭадара ахеилак амаӡаныҟәгаҩ Муҳаммад Килбеи Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ахаҭарнак Нузар Ҳагәышьи реиԥылара. Уаҟа иахәаԥшит Аԥсни Урыстәылеи ирыбжьарҵараны иҟоу аҩныҵҟатәи аусқәа ркоординациатә центр аиҿкааразы апроект. Ирлацәажәеит иара убасгьы ари ацентр аԥара азоужьра иадҳәалоу азҵаатәқәа. Абри азы адырра ҟанаҵоит Урыстәылатәи Афедерациа аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура. Уаҟа иазгәаҭоуп ацентр шеиҿкаахо Аҟәа ақалақь аҟны. Уи ахықәкы хадақәа ируакхоит ҩтәылак рзинхьчаратә еиҿкаарақәа рзы аоперативтә ҵакы змоу аинформациа аимдара, ҩтәылак ринтересқәа ирҿагыло ацәгьоуратә еиҿкаарақәа шәҟәы рҭагалара, иара убас зҽыҵәахны иҟоу ацәгьоуцәа рыԥшаара, ашьауӷа рақәыршәара. Аҟәа имҩаԥысит Аԥснытәи Нхыҵ Кавказтәи Аладатәи афедералтә округи рхәаахәҭра аглыхратә палатақәа реицеилатәара. Уи рҽаладырхәит аекономика аминистр Адгәыр Арӡынба, Аԥсны Ахада иабжьгаҩ Амиран Лагәлаа. Ԥхьаҟатәи русеицура алацәажәаразы Аҟәа еиқәшәеит ахәаахәҭратә ааглыхратә палатақәа жәпакы реиҳабацәеи рхаҭарнакцәеи. Аԥснытәи апалата ахада Геннади Гагәлиа бзиала шәаабеит ҳәа раҳәо иазгәеиҭеит, иарбанзаалак аҭыԥаҿы аусҭкылаҩ абизнес далагар аниҭаху, ишимазар акәу уи атәыла ма аокруг азы адыррақәа, иара убас аинвестициатә лшарақәас иамоу. Убри аҿы ицхыраагӡоуп ахәаахәҭратә ааглыхратә палатақәа. Арҭ иҟоу аизарақәа нымҩаԥырго Нхыҵ Кавказ, уа ҳҽалаҳархәуеит иԥмырҟьаӡакәа, аха нас иара планла иахьа ижәбаз абра ара ишьақәыргылараны иҟан. Гәаанагарала уи еиҭа иаҵшьны иунарбоит, аимадарада ԥсыхәа шыҟам, аилацәажәарада ԥсыхәа шыҟам, убысҟан ауп аицхыраара аныҟало аекономикатә шьақәгылара. Ростовтәи, Краснодартәи, Ставропольтәи атәыла ҿацәқәа, Ҟарчы-Черкесктәи ареспублика уҳәа рҟынтә ахәаахәҭратә ааглыхратә палатақәа реиҳабацәа еиҭарҳәеит Урыстәылеи Аԥсни абизнес знапы алаку рыбжьара аекономикатә еимадарақәа рырӷәӷәаразы ирылшо атәы. Аилатәараҿы ажәахә ҟаиҵеит Аԥсны аекономика аминистр Адгәыр Арӡынба. Уи еиҭеиҳәеит иахьатәи аамҭазы Аԥсны иамоу аинвестициатә лшарақәа ртәы. Аилатәара аҳәаақәа ирҭагӡаны Аԥсни Чечентәылатәи ареспубликеи рхәаахәҭратә ааглыхратә палатақәа реиҳабацәа Геннади Гагәлиеи Нурбек Адаеви аусеицуразы аиқәышаҳаҭра рнапы аҵарҩит. Амра Мҷыԥҳа, Саид Аиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥыза-министр Артур Амқәаб идикылеит ахәаахәҭра ааглыхратә форум аусура иалахәыз Уаԥстәыла Нхыҵ-Аахыҵи, иара убас Ростовтәи аобласт, Чечентәылеи Ставропольтәи атәылаҿацәеи рхаҭарнакцәа. Аԥыза-министр асасцәа рԥылараан иазгәеиҭеит аусеицуреи аизыҟазаашьақәа рырҵаулареи ишазыхиоу, ахәаахәҭра ааглыхратә палатақәа ишрылшо атәылақәа рбизнесуаа аимадара рыбжьаҵара. Аиԥылара иалахәыз алацәажәеит азакәанԥҵаратә база инвестициатә еимадареи рзы иҟоу алшарақәа. Аԥсни Қырҭтәылеи рҳәаа атәым ҳәынҭқаррақәа руааԥсыра ахысра рылшоит шьҭарнахыс абжьааԥны еиԥш. Абри азы адырраҭара ҟанаҵоит Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра. Ишәгәалаҳаршәоит, мышқәак раԥхьа аҳәаа ахысра атәым ҳәынҭқаррақәа ртәылауаа рзы аамҭала ишаанкылаз атехникатә мзызқәа инарыдҳәаланы. Ахәаша сентиабр 4 рзы адырраҭара аминистр иахь азҵаара далахәхоит Аԥсны акурортқәеи атуризми рзы аминистр Автандил Гарцкиа. Ишиашоу ицо аефир аҟны аминистр шәара шәызҵаарақәа рҭак ҟаиҵоит. Убри адагьы, есԥшьаша ахәылбыҽха асааҭ 6 инаркны 7-нӡа Аҟәа, амҳаџьырқәа рыԥшаҳәа аколоннада аҿаԥхьа шәара ишәылшоит аминистр иахь шәызҵаара аҭаҩра. Иаашәышьҭла шәзызҿлымҳау, зҭак шәоурц шәҭаху азҵаарақәа. Иахьа аҵыхәтәантәи имҩахь днаскьаргеит Аԥсны жәлар рышәҟәыҩҩы Шьалодиа Аџьынџьал. Уи абзиараз ҳәа иарҳәон ашәҟәыҩҩцәа, аҵарауаа, Жәлар реизара адепутатцәа, аиҳабыра рхаҭарнакцәа, аҳәынҭқарратә университет арҵаҩратә профессортә еилазаара. Шьалодиа Михаил-иԥа Аџьынџьал дреиуан зырҿиаратә мҽхакы ҭбааз ашәҟәыҩҩцәа. Инапы рылаган апроза, адраматургиа, апублицистика, иаԥиҵахьан акиносценариқәа. Аԥхьаҩцәа ирзынижьит ԥсра зқәым аҩымҭақәа. Урҭ инарҵаулан аԥсуа жәлар рыԥсҭазаара аадырԥшуеит. Аҳәа зыҟәну аџьныш, ақәыџьмақәа рыкәашара, ашәахсҭа реиԥш иҟоу ароманқәа амилаҭтә литература ианымҵуа рышьҭа анырҵеит. Шьалодиа Аџьынџьал авторс дрымоуп 30 рҟынӡа ашәҟәқәа. Уи иҭыԥ ахарҭәаара, хымԥада, иахьа уаҵәы изыҟалаӡом ас еиԥш ашәҟәыҩҩы абаҩхатәра злоу иоуп акәымзар, ашәҟәыҩҩрагьы аҿыгҳара акәӡам, ашәҟәыҩҩы ицәыриго, иҩымҭақәа иарбанзаалак ицәыриго ажәлар рлахьынҵа, ажәлар рыԥсҭазаара, мамзаргьы алаф ицәыригозома, урҭ зегьы ажәлар рҟынтә иааз ауп. Жәлар рышәҟәыҩҩы аҵыхәтәантәи имҩахь инаскьагара иазкыз амитинг аҿы иқәгылоз ирҳәон уи амилаҭтә культура аизырҳараҿы илагала ду атәы. Иазгәаҭан иповестқәеи, иочеркқәеи, иажәабжьқәеи еидызкылоз еиуеиԥшым аамҭақәа рзы иҭыҵыз «Агәыхәтәы», «Хырбза-кәырбза», «Ашәахсҭа», «Амзаҿа ангыло», «Ахьтәы хаԥыц» реиԥш иҟаз аизгақәа аԥхьаҩцәа гәахәара дула ишрыдыркылаз. Иара қәҿиарала дазааԥсон аԥсуа драматургиа, иҩымҭақәа ирылхны Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аҿы иқәдыргылахьеит аспектакльқәа «Ахьӡ-абжьы», «Март 4», «Апартфель шкәакәа». Иуадаҩуп ас еиԥш зышьҭа ӷәӷәаны аԥсҭазаараҿы иаазыжьхьоу ауаҩы ихцәажәара. Акыр абиԥарақәа, ашкол аҵаҩцәа, ауниверситет астудентцәа Шьалодиа Аџьынџьал иҩымҭақәа рыла еиҵарааӡахьеит. Шьалодиа Михаил-иԥа Аџьынџьал ирҿиаратә баҩхатәра ахә ҳаракны иршьахьан Урыстәылагьы. Акиностудиа Мосфильм аҟны иҭырххьан аԥсуа жәлар рыԥсҭазаара иазкны ихарҭәаау афильмқәа «Иԥшьоу ажьир асаркьали» «Амзаҿа ангылоуи». Шьалодиа Аџьынџьал иҩымҭақәа жәпакы еиҭагоуп атәым бызшәақәа рахь. 2010 шықәса рзы иара ианашьан Маиковски ихьӡ зху жәларбжьаратәи алитературатә премиа. Аԥсуа литература арҿиараҟны илагамҭақәа азгәаҭаны, 2012 шықәса рзы Аԥсны жәлар рышәҟәыҩҩы ҳәа ахьӡ ихҵан. Иахьа наӡаӡа ҳәа днаскьаагоит жәлар рышәҟәыҩҩы. Акыр жәашықәса дахьынхоз аҩны дналбааганы иԥсы ишьарц, игәылацәа днарацәажәарц дахьаатәалоз абри ашҭаҟны иара инижьхьаз ажәа инақәыршәаны. Анцәа иишаз Анцәа дигоит, ҵабыргыла иҳәар, иахьатәи ҳауаажәлар рынҵырақәа инрыдкыланы уцәажәозар, хар имамкәа ақәра ниҵеит, иҵегь дҳамазар даара ибзиагәышьан, аха. Шьалодиа Аџьынџьал аԥсуа рҿиаратә культураҿы иааԥсарақәа рзы Аԥсны аиҳабыра ианаршьахьан Аԥсны акультура зҽаԥсазтәыз ҳәа аҳаҭыртә хьӡы. Аԥсны жәлар рышәҟәыҩҩы наӡаӡа абзиараз ҳәа иаҳәо иазгәаҭан, уи иуасиаҭ инақәыршәаны анышә дшамадахо, Аҟәа, иԥа изааигәара. Шьалодиа Аџьынџьал иҭынхеит ахшареи амаҭацәеи, жәлар рышәҟәыҩҩы ихыҵуан 84 шықәса. Елана Лашәриа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Аспорт жәабжь. Аԥсны ашьапылампыл афедерациа аиҳабы Џьамал Гәбаза ааԥхьара риҭеит Пер Андерс Блинд напхгара зиҭо иахьыԥшым ашьапылампылтә ассоциациа аконфедерациа ахаҭарнакцәа октиабр 6 инаркны 11-нӡа Аԥсны иаҭаарц азы аиҿцәажәарақәа рымҩаԥгареи ҳтәыла ақалақьқәа рҿы иҟоу аспорт хыбрақәа ргәаҭареи рзы. Иара убас иазгәаҭоуп асасцәеи атәыла анапхгареи реиԥыларақәа. Абри азы адырра ҟанаҵоит Аԥсны ашьапылампыл афедерациа апресс-маҵзура. Уажәы ажәа лымоуп Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа, амш аҭагылазаашьа анырра шанаҭац ианаҭоит Аладантәи иааиуа иԥхоу аҳауа қәыӷәӷәара лаҟәы. Уаҵәы ишоурахоит, аҳауа ԥхара уахынла 24, ҽынла 35 градус рҟынӡа инаӡоит. Аԥша еизадоуп, секундк ала аласра 3-5 метр. Аҳауа цәаакыра акәзар, маҷк иҳаракуп. Ашьхарақәа леиҵом, аҳауа ԥхара 30 градус ыҟоуп. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну аибӷа иахьаҵанакуа уахынла 15, ҽынла 30 градус рҟынӡа инаӡоит аҳауатә лашәақәа рыда. Ԥсҳәы иахьаҵанакуа уахынла 15, ҽынла 26 градус ыҟоуп. Лаҭа уахынла 16, ҽынла 27 градус рҟынӡа инаӡоит, ақәа леиҵом. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, Гал иахьаҵанакуа уахынла 22, ҽынла 33 градус рҟынӡа инаӡоит. Тҟәарчал уахынла 17, ҽынла 27 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Очамчыра уахынла 22, ҽынла 33 градус. Гәылрыԥшь уахынла 22, ҽынла 33 градус рҟынӡа инаӡоит. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа: Гагра уахынла 23, ҽынла 33 градус ыҟоуп. Пицунда иахьаҵанакуа уахынла 22, ҽынла 33 градус рҟынӡа ишоурахоит. Гәдоуҭа уахынла 22, ҽынла 37 градус рҟынӡа инаӡоит аҳауатә лашәақәа рыда. Афон Ҿыц иахьаҵанакуа уахынла 24, ҽынла 35 градус рҟынӡа ишоурахоит. Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 22, ҽынла 37 градус, амшын аӡы аҟәандара 27 градус ыҟоуп, ацәқәырԥара мчыдоуп, 25-75 сантиметр рҟынӡа инаӡоит. Абри ауп иахьазы аманшәалара шәыцыз, уи иацзааит агәалаҟазаара бзиа. Абзиараз. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.